Yai, rai, rai, yai, rai, yai, rai, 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 yai, rai, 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 yai, rai, rai, yai, rai, rai, yai, rai, Shabbat Shalom, Carl. Shabbat Shalom, Rabbi. Shabbat Shalom and welcome to Congregation B'nai Israel. In a moment, Carl will begin our Kabbalat Shabbat, a collection of psalms, 6 psalms representing the 6 days of the week that lead to Lecha Dodi, and then a psalm plus for Shabbat. When Carl sings, I listen because it moves me, uplifts me. At the same time, today I will be teaching about why these psalms. So you might, if you do have a prayer book, read along in English as you listen to Carl pray. Shabbat Shalom. Page 10 in Lev Shalom. Yedid nefesh av harachaman mishoch avdach eretzonach yarutz avdach kimo ayal yishtachaver muhadarav kirev lo yedidutach minofen tzuf vechotam Adonai ziv haolam nafshi cholat avatach hana elna v'fanala v'hadrot laha namziva az titchazer v'tirapeh v'hayta lach shivchat olam
Kabbalat Shabbat, our first psalm, our Sunday psalm. Come, let's go sing to Adonai. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, l'Adonai. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, l'Adonai. Zoishen nikad mafana bitoda Naria zoishen bizmirot nirialo lechu niranina lechu niranina lechu niranina l'Adonai lechu niranina lechu niranina lechu niranina Adonai ki gadol ki Arba'im shana hakut bidor va'omar am to'e levavhem והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ליפי אם יבואון אל מנוחתי Page 13 שירו לאדוני שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו בסרו מיום ליום ישועתו ספרו וגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני ומעולם מאוד נורא הוא על כל אלוהים כי כל אלוהי עמים אלילים ואדוני שמיים עשה הודדה לפניו עוז ותפארת במקדשו הבו לאדוני משפחות עמים הבו לאדוני כבוד ועוז הבו לאדוני כבוד שמו שאו מנחה ובואו לחצרותיו ישתחוו לנו בעד הקודש ישמחו השמיים ותגל הארץ ירם הים ומלואו יעלו שדי וכל אשר בו אז ירננו וכל הצייה לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט עבר בצדק וימים באמונתו Page 15 Adonai Malach Tagil Haaretz Yismechu
רבים, ענב וערפל, סביבו צדק ומשפט, יכול כיסו, יש לפניו תלך, ותלהי סביב שריו, העירו ברקב תבל, ראתה ותחיר זרו על הצדיק ולשווה לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. Page 17 for our Wednesday psalm. לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו, לו הקודשו. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים משרים. I'd like to read that psalm in English, if I may. Page 18. Read along with me if you've got Lev Shalom. Call out to Adonai all the earth. Break out in joyful singing. Sing to Adonai to the music of the guitar. Guitar and voices making music together with horns and shofar cries trumpet the presence of the sovereign Adonai. Let the sea and all that it is in it roar, the earth and all who inhabit it thunder. Let rivers clap hands while mountains sing in harmony, greeting Adonai who comes to judge the earth, judging the world with justice and the nations with truth. Our Thursday Psalm, page 20. Moshe ve'Aaron
בכהניו, ושמואל בקורא שמו. קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוד נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה עניתם, אל נושא הייתה להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להקודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להקודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להקודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להקודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו. Our Friday Psalm, page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בעבודת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים. איי איי איי, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארצי הלבנון וירקידם כמו הגר לבנון וסריון כמו בן ריימין. היי היי היי, כל אדוני חוצה לבודש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לעלות ויחסו. למה בו ישב וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יבורך את עמו בשלום.
Having sung our Friday psalm, it's time to greet the Shabbos bride, the Shabbos queen. Page 23. Lecha dodi lekra kala yavabai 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 pene Shabbat mikabelai lecha dodi lekra kala yavabai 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 pene Shabbat mikabelai sha'ov v'zachor b'dibor echad השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד, ושמו אחד, ושם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקרקלה, יבבי, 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 פני שבת מקבלה. לך דודי Kala yababai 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 pene Shabbat mikabla likrat Shabbat l'chu v'nelcha ki mekor habracha merosh mikedem nesucha sof maaseh v'machshava tehila Lecha dodi lekra kala yababai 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 pene Shabbat mikabla lecha dodi kala yababai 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 pene Shabbat mikabla mikdash melech ir melucha kumitzim הפיכה רב לך שבר בעמק הברכה והויח עמו עלייך חמלה לך דודי לקרקלה יבבי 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 פני Shabbat מקבלה לך דודי לקרקלה יבבי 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 פני Shabbat mikabila. Page 25. Lecha dodi likrakala pene Shabbat mikabila. והיו לי משיצה סוסי יפרחקו קומי ואולי יסיס עולייך אלוהי כמסוס חתן הרגלה לך דודי לקראת קהלה פני Shabbat נקבלה יומים שמאל תפרוצי לי את אדוני, תעריצי על ידי, בין בארצי ואני שמחה, ונגירה לך דודי, לקראת קהלה, פני Shabbat מקבלה. Face the doorway to greet the Shabbos bride. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי, לקראת קהלה, פני Shabbat Kahalai, yay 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 da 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 yay da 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 yay da da yay yay da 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 yay da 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 yay da da ya ba ba yay da da yay da ya da da yay da da yay ya ba ba do yay yay
Page 27, having greeted the Shabbos bride, a psalm for Shabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. וזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. צדיק אתה, כתמר יפרח, כרז בלבנון יזכה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינופון בשבע, דשנים רעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולתה בו. עדותיך נאמנו מאוד, לבך נאווה קודש אדוני, ליאורך ימים. As Carl prepares to join together those who are in mourning, I want to extend condolences to Michael first on the passing of his mother, Gloria, and to Ann Jonas on the passing of her brother, Errol Udelman. We say to those amidst their loss, Hamakom yenachem etchem b'toch sha'ar avalei Tzion v'Yerushalayim. May God be a source of comfort to you among all those who mourn in Zion and all those who mourn. And we say, Amen. Amen. Page 30 for those observing a yortzeit or in mourning. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbi. Amen. Bi'alma divra kirutei v'yamlich malchutei b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael ba'agala u'v'zman koriv v'yimeru. Amen. Yehi shmei Rabba mevarach le'olam u'lomei olmaya. Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitramam v'yitnasei v'yithadar v'yitalev v'yithalal shmeid kudusha Barichu. La'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran bi'olma v'imeru. Amen. Yehi shlama Rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imeru. Amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol Yoshvei Tevel v'imeru. Amen. Our teacher, Rabbi Spitz. Thank you, Carl. You know, on Friday nights, Kabbalat Shabbat is largely sung. And the lines of Psalms that I know by heart are largely those that I identify with the melody. And it delights me that tonight, as many of our Friday nights, Carl adds to his song of Kabbalat Shabbat a new melody. The Psalms were meant to be sung. The image of a pilgrim to Jerusalem
is walking up 15 steps. Each one, Shir HaMa'alot, a song of ascent. Each one identified with a psalm. And on the top of the Har Habayit, the mount of the home of God's dwelling, was an orchestra. The Levites had many responsibilities to assist the priests, but central to those responsibilities was playing instruments and singing psalms. The psalms, of which there are 150, are distilled as our community's poetry to God. The thing about conversation with God, by its very nature, is a quality of undistilled honesty. For after all, God knows us and knows our secrets, so we describe as God's place. And more, God doesn't tell. And so when we come to God in prayer, what's distinctive about the power of the experience is the quality of honesty. And in those 150 psalms, the whole range of emotions, of celebration and yearning, of pain and rejoicing are presented. The rabbis chose Psalm 95 to 99 to be our passageway into Shabbat, and then Psalm 29 and the Chadodi. As many of you know, I've been teaching a half hour, 3 days a week, looking very carefully at the poetic composition of the Psalms, its meaning, its style, and ultimately, how do these poems touch us? In what ways are they our words? And so if you want to learn more about, at this point, Psalm 1 to 99, go to our website, and there is my portfolio of Zoom teachings. But just a few words about what we have been singing tonight. Psalm 95 to 99, then Psalm 29, between Yedid Nefesh and the Chadodi. Yedid Nefesh and the Chadodi are both prayers that were written in 16th century Tzfat by the mystics. There was, in particular, an important mystic named Cordovero, and it was his student, Shlomo Alkabetz, who wrote Lechadodi, and Yedid Nefesh, with which Karl began, another one of that mystical circle, Elazar Azikri. The bookends of that journey of psalms are love poems, passionate poems of God as the longed-for lover with whom on Shabbat we as the people of Israel are reunited, but more, how God, even God, is made whole on Shabbat. And so, to make a journey from the work week to the sacred time of that union, the rabbis of Tzfat, who are the ones who crafted Lechadodi, Yedid Nefesh, but this entire introduction of Shabbat called Kabbalat Shabbat, the welcoming of the Sabbath. Why these psalms? Psalm 90 is the only psalm attributed to Moses. Moses. Normally, we think of psalms as the compositions of David. 74 of the 150 psalms are attributed to David, and there are 10 other attributions, including Moses with Psalm 90. But the Psalms of Shabbat, 95 to 99 and 28, don't have attributions. Some say
that these two were written by Moses, who in his humility only allowed his name to be put on the first of the 11, 90 to 100. What the Psalms 95 to 99 share in common is they are celebratory. L'chu neranena, let us go and sing. And so our journey begins. It's a journey of song. And I will add that the last word before Lecha Dodi, that of Psalm 29, is shalom, peace. We begin a journey and our destination is Shabbat. For the rabbis reading these psalms outside the context of Kabbalat Shabbat, our great thinkers of the Middle Ages, they identified these psalms in particular of Kabbalat Shabbat as songs of the celebration of the arrival of the Messiah, a messianic time, of the great Shabbat, Shabbat that we wait for of enduring time. And so they understood that the themes that we sing in anticipation of the day of Shabbat are the days of the final Shabbat as well. Two of these psalms are Shir Chadash, a new psalm. And the rabbis will comment that usually it's Shirah for song. Here it's in the masculine. Shir Chadash, marking a distinctive event that will not be repeated. And that event, again, will be the Messiah. So what do these psalms have in common? A few key motifs. One is that God is creator. They are chosen in part because the journey to Shabbat is the journey to say, pause and appreciate the magnificence of the world. Because on Shabbat we rest. We rest precisely because God is the creator who rested on the seventh day. So on the way to the seventh day, appreciate the magnificence of creation. But not only in these psalms do we sing of God's creation, but the trees dance, the mountains and the oceans, they too sing. For a motif, a kind of personification of creation, is that the entire world in that end of days, or in our own experience of the world of Shabbat, is a world of harmony, a world not just about us as human beings, but a world in which God is crowned as king. How? Our prayers. Our prayers form the crown for God. We acknowledge in these psalms that God is supreme and that the whole world is a world of union, unity, and celebration. And the last component, and that is these psalms lead us to a harmony marked by justice. And repeated throughout all these celebratory psalms is that at the end of days, God will judge those who were evil and those who were good, and there will be rewards commensurate. God, we are told in these psalms, 95 to 99, is worthy of our rejoicing because God is just and kind. And so tonight, like every Friday night, we prepare to celebrate Shabbat. We do so by a journey, L'chu neranena, let us sing, a journey of pilgrimage, of song, of music, of instruments, that leads us to an awareness that the world in which we inhabit is a world that is good, even very good, not perfect, but close, because there is a kind creator who we can speak to with prayer, who we can sing to with song, who we can see in all of creation the presence, the resonance of that unity,
of that love. Ribono Shalom, Master of the universe, we're about to have the call for prayer of Shabbat. May we breathe out all the tensions of the week, and may we breathe in calm, but more. May we breathe in the awareness that the world in which we live is a good world, a world that underneath its brokenness has a river of light. May we draw from that light in celebration as our Shabbat candles remind us of that light. May we celebrate. Amen. Amen. Our call to prayer, the Baruch Hu, page 39a. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Voed. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Vaed. Baruch atah Adonai, our God, sovereign of time and space, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opens the gates of dawn, whose understanding changes the day's divisions, whose will sets the succession of seasons and arranges the stars in their places in the sky, who creates day and night, who rolls light before darkness and darkness before light. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, Baruch Shemo. המעריב ערבי. Amen. Page 40, אהבת עולם, בית ישראל עמך אהבת, תורת ומצוות, חוקים ומשפטים אותנו למדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונזמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ויורך ימינו ויורך ימינו ובהם נגד יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, Baruch Hu Baruch Shemo. אוהב עמו ישראל. Amen. 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך
וישערך ויום שמוע תשמע מצוותיו. Adonai Elohechem Amen. Let's read together in English, page 43b. You proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance, and began its command with the word, remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Jeshurun, the people you redeemed, securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. And on this day, Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise, willingly accepting God's sovereignty. Then Moses, Miriam, and the people Israel joyfully sang to you, who is like you, Adonai, among the mighty? Who is like you, adorned in holiness, revered in praise, working wonders? Baelim Adonai, mi kamocha, neda bakodesh, noa tehilot, hosefer, noa tehilot, hosefer. מלכותך ובניך בוקר יום לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גל ישראל. Page 45. Hashkivenu Adonai Eloheinu L'Shalom V'hamidenu Makeru L'Chayim Hashkivenu Adonai Eloheinu L'Shalom V'hamidenu Makeru L'Chayim Ushmo Tzedenu ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים ועל כל יושבי תבל. ושמרו
ויתקדע ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב ויאמרו יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמי יתברך וישתבח ויתבהר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירם ביומה וימרו. Amen. Our private prayer, the Amidah, the standing prayer, pages 47 to 52. In light of the personification of nature in Psalms, consider one way in which the world around you sings. Verses 47 to 52. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכול אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי וכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות.
Ika David Kadash me Rabbi, Amen. V'yamadi v'achkivusei, v'yamlich malchutei, b'chayechon u'vimechon u'v'chayedecho beit Yisrael, ba'agalo v'zman kori v'imaru, Amen. Yehi shmei Rabba mevorach, v'yolam u'lo me'almaya, yiporach v'yishtabach v'yitbar v'yitroma v'yitnasei, v'yadar v'yadalev v'yadhalal shmei d'kudisha, Barichu. La'ela minko birchata v'shirata, tushbechata v'nechemot adam iran b'alma v'himeru, Amen. תתקבל צלות הונה והון דכו ישראל, קדמה והון דבשמיה וימרו. Amen. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו. Amen. ועושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום. עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל וימרו. Amen. אמן. Carl and I now bless our children. If you have a Lev Shalem Sidur, it's on page 75. For a son, we say, may God make you like Ephraim and Manasseh. For a daughter, we say, may God make you like Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah. And then the threefold blessings, may Adonai bless and protect you. May Adonai's countenance shine upon you and bestow kindness upon you. May Adonai's countenance be lifted toward you, and may Adonai grant you peace. And in Hebrew, Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka, Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Traditionally, we recite Kiddush in the synagogue. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'hava uvratzon hinchilanu zikaron l'mahaseh v'reishit ki hu yom techila l'mikrahei kodesh Zecher letziat Mitzrayim kivanu v'acharta ve'otanu kidashta mikol ho'amim v'shabat kodshecha be'ahava uvratzon hinchaltanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. Maybe it's because I taught tonight about the mystical image of union with God. The traditional folk mystical way of holding one's hand when holding the Kiddush cup is the right and the left together, and holding them together to signify the unity of Shabbat. Thank you. Aleinu, page 56. Aleinu l'shabech ladon hakol, latet gedula liotzer breshit, shelo asanu kagoye haratzot, velo samanu kimishpachot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, v'gohor aleinu kechol hamonam. V'anachnu לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל שכינתו זו בגובהי מרומים הוא אלוהינו אינו אמת מלכנו וסולתו ככתוב בתורתו וידעת היום והשבות אל לבבך כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה
Adonai echad. Ushmo, Ushmo, Ushmo echad. Again, we extend condolences to Michael first, to his wife Cindy, to their children Brad and Stephanie, and to the larger family on the passing of Michael's mother, Gloria, Gail, Gila first, and to Ann Jonas on the passing of her brother, Errol Udelman, who is also the father-in-law of Joel Elster. We extend condolences. I might add, I'd like to extend condolences to my dear friend, Yes. Marty Stein, who I will miss dearly. A wonderful man, to his wife Linda, and to his extended family. On behalf of our CBI family, a great loss. Kaddish Yatom, we observe among others the yurtzites of the following: Ann Bates, Melvin Beitcher, Benny Bregman, Helen Slavitt, George Novikov, Solomon Azarmi, Martha Kelly, Annadelle Greenberg, Bert Adler, Shania Goldwasser, Udell Racklin, Fanny Sampson, Saeed Cohen, Jacob Miller, William Sampson, Edward Framson, Alan Bubis, Jane Averick, Albert Levy, Arthur Kravitz, Beatrice Lair, Sissy Goldstein, Jerry Podwall, Joan Chesler, Amelia Hyatt, Martin Goldstein, Golda Rissman, Goldie Rissman, Henny Livingston, Lena Greenberg, Harvey Councilbaum, Lois Goodman, June Ullman, Helena Hershkowitz, Mildred Cornell, and King Levin. We honor together our loved ones. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabba, B'yalma divrach kirutei v'yamlich malchutei, B'chayechonu v'yomechonu v'chayei d'chol Beit Yisrael, Ba'galau v'zman kari v'imru amen, Yehei shmei Rabba mevorach, Le'olam omeo maya, Yitbarach v'yishtabach, v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitladar v'yitaleh v'yithalal, shemei d'kudsha b'richu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, dabiran b'yoma v'imru amen. Yehei shlama Rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav, uyaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'kol yoshvei tevel v'imru amen. In regard to announcements, please go to our website, cbi18.org. There is much going on. One special event to draw to your attention: Wednesday at 12:30, I will be teaching Psalm 101. Usually I teach Tuesday to Thursday at 9:30, but in regard to Wednesday, 12:30, I'll be teaching Psalm 101 that my wife's cousin David Lang composed a choral piece for Psalm 101 that was performed for the first time at Lincoln Center in New York a few years ago. It's only 4 minutes long. It's a choral piece. We'll play that piece after I've taught a little bit about the artistry of the psalm, and then David Lang will join us for a conversation as to why he chose this particular psalm and why this music for him conveys the message of the psalm. Wednesday, 12:30. Anything else, Carl? Tomorrow morning, Yismechu, Balat Yes. Tfilah, Amy Robinson Katz, and I, and Rabbi will be here on the Bima. So please, for a
And it is Hallel, so there'll be an additional musical portion to it. But for a musical Shabbat morning, please join us tomorrow, 10 a.m. Rosh Chodesh Adar, the beginning of the new month of Adar, in which the rabbis say, Shenichnas Adar Marbin et Simcha. When Adar begins tomorrow, joy increases. A blessing for your Shabbos table. Shalom Aleichem, Malachei Hasharim, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Boachem L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Baruch Hu Ni L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzechem L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Yai rai rai, yai rai rai rai, yai rai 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 rai, yai rai rai rai. Shabbat Shalom, Rabbi. Shabbat Shalom, Carl. Enjoy your dinner. Enjoy your Shabbat. Shabbat Shalom.